Nyoe tanyoe na bak, walaupun na su moto memang bak binéh jalan, ya, bak Cik Mus Kupi, neujak bak Dosmir, Grong-Grong. Paih keu Masjid Grong-Grong. Nyan pat toke jih Cik Mus. Nyoe toke Mboi Lé ya, Bang. Nan Mboi Sa lom. Kan tetap Cik Mus. Hai nan mantong ka Cik Mus. Nah, ka Cik Mus. Pane laén dah. Pane laén. Jadi ka trép ka nyoe warong kopi? 6 thôn ka, Bang. Meunan nyoe 6 thôn ka nyoe Grong-Grong. Oh, nan Cik Mus, barokan pat? Barokan paling ujong dia, Bang. Oh, barokan paling ujong, ya. Nyoe keunoe ka trép? Keunoe 4 buleuen ka. Oh, ka trép. Sigohlom buka Cik Mus peue, Abang? Bagian nyoe sih, Bang, mai Banda Aceh. Banda Aceh. Peue bagian peue deh? Bagian kopi sih, saring. Oh, bagian saring. Oh, memang. Ha. Nyoe ka bagian saring kopi atau bahasa leubeh nyoe ka barista. Ka jeuet barista. Ka jeuet barista, nyan memang ka mantap, kan? Ah, walaupun mantap, salah. Hai, memang warong kopi nyoe berhasil ngon hana berhasil warong kopi, ngon hana mangat kopi kan bak ureueng racik, bak barista, bak ureueng saring kopi, kan? Inoe droe-droe saring kopi langsung? Kadang-kadang lôn saring, na cit awak nyoe. Oh, na cit, na cit. Na cit. Ngon nah. Na cit ngon nah. Maka di lôn nyoe langsung Cik Mus saring kopi. Mangat that kopi nyoe. Paih, Bang. Luar biasa. Luar biasa kopi. Jeuet jak keunoe nyoe, nyoe hat agak nyoe. Biasa malam ramé? Malam ramé, insya Allah. Ha, meunyoe uroe hanya nongkrong, makan, minum, berangkat. Hana nyang nongkrong deh, tapi meunyoe untuk malam, insya Allah pun. Insya Allah, eh. Tapi item lah. Item cukup. Ha, wilayah droe dah. Wilayah droe. Ha, wilayah droe nyoe. Paham ya? Meunyoe na ureueng keuneuk nyang rasa kupi mangat jeuet jak keunoe. Jeuet nyan. Jeuet nyan nyang boleh rasa. Kalau na nyang ragu ngon tiban jijak. Jak keunoe. Ya, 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 ya. Nyoe hai kota Grong-Grong kan termasuk penyangga Kota Tinggi, kan? Ya. Cukup ramé Grong-Grong. Ramé, dan hanya sebut nasi ureueng, Bang. Nasi ureueng. Cuman terbatas sih ureueng han sampai mana. Tapi meunyoe malam, insya Allah, ya, buka meunoe, ramé. Nah. Meunyoe tajak beungoh-beungoh, sira ramto. Sira ramto. Jadi, kopi, sangor. Jadi, kopi mana pun, minuman nyang favorit minum peue? Ya, bak saya cuma kopi, Bang. Oh, cuma kopi? Ha, nyang favorit. Cuma meunyoe untuk yang lain, nah, tapi Oh, jus-jus na cit na. Nah. Ya. Jus boh iték ijo. Oh, boh iték. Ya, boh iték ijo kiban tapeugah dah? Weng, Bang. Weng? Weng sih. Boh iték taweng. Mangat? Insya Allah mangat. Ha, hana hanyi? Hana hanyi. Oh, ya Allah. Jadi, ya, ukur-ukur jak ini nyan teh itu. Oh, dia dah teh boh iték ijo. Khasiat jih ke tu? Good. Le khasiat. Oh, apa ya, salah satu, apa di antara jih tu? Dia bang apa? Hai bagi ureueng-ureueng nyang kureueng tinggi stamina. Insya Allah. Ya, ya, keunong banyak. Uri rumoh lah. Keunong. Keunong uri rumoh. Nyoe kan aneuk muda berarti, ya kan? Keunong uri rumoh. Keunong uri rumoh. Hai, nyoe aneuk muda kayak peugah nyoe, asai beumangat meuteuna peugah. Ya, boh meunoe. Ya. Nah, berarti kalangan 50 ateueh le boh iték ijo lagèe. Oh. Lôn gohlom. Lôn gohlom peureulèe boh iték ijo, gohlom 50 ateueh. Kita yang mantong boh meunoe jih. Kita yang mantong jih boh meunoe, Pak. Oh, mantong. Ya. Jadi, rakan lôn nyang neujak keunoe. Andalan Cik Mus memang boh iték ijo. Nyoe makanan kiban Cik Mus? Nyoe makanan bu bungkôh, bu prang nyan, nyang khusus ureueng peugöt, nyang khusus kan. Oh, ureueng peugöt khusus. Memang mangat, eh? Mangat. Ibu kali nyata jih. Oh, ibu kali meunoe? Ya, ya. Bu, kiban bu prang, mangat? Ah, enak, enak. Mangat that, mangat that-that. Mangat that-that ini. Oh, ya, ya, berarti jeuet balek lom. Jeuet balek. Jeuet balek lom. Jadi, buka. Meunyoe Cik Mus galon kiban ka uroe nyoe? Secara? Kami galon masyarakat nyoe. peugah di bawah hareuseut meudeh. Ureueng droe nyang leubeh teupeue, tapi secara lôn nyang di, ureueng di bawah menilai watèe ataupun u yup lom, ya, brat rhot lah. Nyang secara ekonomi. Secara ekonomi pakon kira-kira? Nah, kamoe bisa menilai berapa baki omset kamoe per hari lagèe nyoe uroe nyoe. Oh. Nah. Mungkin berarti daya beli kalau. Daya beli kalau. Hai, ureueng berapa berarti singgah kamoe keudè kopi. Limong go nyang ureueng-ureueng nyang na meukat inoe rhom-rhom lah dan wilayah-wilayah nyoe. Ya. Tapi royong lhèe go ya. Lhèe go. Lhèe go ya. Nyoe berapa? Limong nam. Limong nam go tak keubalek. Teuingat keu kupi, keu kupi cit. Ya. Eh? Teuingat keu kupi cit mu sampai nam limong, limong payah balek. Payah balek. Berarti nyan kadang-kadang memang cerminan dari mungkin daya beli masyarakat atau ekonomi masyarakat. Ini harga-harga kiban? Dari nyoe nyang cit meukalon. Ni cak harga. Harga-harga barang, nyoe kan pasai Gumbrung. Pasai Gumbrung kan salah satu pasai nyang rayeuk dah ini. Oh. Le kan le masyarakat nyang harga pokok inoe medu. Brat kai waktu tinggi jumpa. Oh. Segi gula, segi apapun, melonjak dah, Pak. Ka brat melonjak, ya? Brat that melonjak. Kadang-kadang tasesuaikan ngon atra tanyoe jual nyoe. Hana umpat tinggai ngon. Hana umpat tinggai, ya. Tapi cit mu gohlom peuék yuem kupi, ya? Gohlom, mantong harga normal di awai, Pak. Dari 6 thôn likot mantong harganya. Oh, dari 6 thôn? 6 thôn. Luar biasa, cit mu. Tapi insya Allah, bertahan cit kayaknya, makin rendah nyoe. Karena cit mu nyoe TikToker cit. Hah? Hana, jadi bahan bacut-bacut meunan lah. Bacut-bacut kan berarti na, tapi secara na, media. Na akun TikTok. Na, Cik Moy Kopi. Cik Moy Kopi. Ah, nyan jeuet. Ta-follow ramé-ramé Cik Moy Kopi, takunjungi. Konten jih peue mantong? Kalau Cik Moy, kalau gawa, Pak. Gawa kopi. Gawa kopi, kan. Tarik kopi. Bagian nyan, Pak. Pelayanan nyang meunan. Oh, pelayanan. Pelayanan jih. Pelayanan beugöt. Jadi, oh, lagèe nyan. Maka jih kan peureulèe ada kalon lagèe nyan kan. Akibat perkembangan, akibat berarti harga-harga kan mulai agak berat lah masyarakat. Berat, berat. Tapi kamoe warong kopi nyang menengah ke bawah, bukan menengah ke atas. Cara buka ya, Pak. Lebih apa pun. Lebih nyang bodoh kan, Pak. Saka, susu dari lembu. Ka mulai nyoe. Tapi Cik Mus tetap bertahan ngon Bertahan, karena dia harga awai. Na tuntutan dari rumoh, Pak. Makanya mau tak mau, ya. Ya. Jadi, peue buka nyoe mangat that kupi nyoe, kupi pane? Bubuk. Ata Banda Aceh, Pak. Peugah keudroe apa Banda Aceh? Ata Banda Aceh. Oh, ata Banda Aceh. Kon jak cok kupi tang si. Oh, hana, Pak. Ada cit keudroe hana, Pak. Dia asal ka jadi. Karena sebenarnya cit kupi nyoe nyang bagi lôn, Pak. Kon bak taraci keudroe ataupun bak ikut lego keudroe. Bak takelola keudroe, iya. Oh. Di saat jadi ata gob peugöt jadi, ata gob peugöt jadi, ya, tapi di saat dalam rebuka, ya, inan tu. Ya. Takaran lagi biasa. Kopi Arabica na inoe? Arabica hana, Pak. Dia hanya lah Arabica begitu. Oh, hana. Berarti hana pakai mesin? Hana pakai mesin. Manual mandum, Pak. Manual. Kopi manual, kopi Cik Mus. Kopi Cik Mus manual kurang upah. Oh, kurang. Jadi kan, di saat ureueng-ureueng nyang galak kopi mesin tu beuna mesti. Mungkin akan ukeue. Ah, akan ukeue. Kon hana na. Akan ukeue. Dia beda aja toke kopi beda, agak beda bacut. Kelas je, Pak. Kelas. Kan kalau peugah, ada yang kelas setengah ke bawah, nyan setengah ke atas. Setengah ke atas. Memang setengah ke atas kan payah tasiapkan mandum kan. Nyoe makanan selain bu prang lain-lain pun kan na rak mi sang cit lagèe. Nah, mana tengah elek bawang. Oh, tinggal di bawang. Awak kerja nyang bagian rak tengah na kegiatan luar, tinggal panen bawang. Panen bawang. Oh, luar biasa. Ka rezeki lom, rezeki lom bawang. Memang pidie nyoe hasil-hasil bumi, ya. Hasil bumi lah. Nyang pakon na, peue dak bu beungoh na. Nasi bebek, ya. Jadi, oh noe mantong meureumpok geutanyoe deungon Cik Mus. Cik Mus. Dari Cik Mus Kupi Groe-Groe. Teumpat jih di keue Masjid Groe-Groe. Pas di keue halte, ah. Dalam PD Channel. Ha, untuk nonton laju PD Channel, jangan lupa like and subscribe PD Channel. TikTok na cit, TikTok PD Channel dan YouTube PD Channel. Instagram apa? Ha? Instagram? Instagram kan PD Channel nyoe kanan tu. Oh, nah, tu. Maka jih, oh noe mantong pertemuan tanyoe, hashtag jih, na hashtag PD Channel. Na hashtag haba jroh, buet jroh. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.